Yuwa' nink'e chi numtajenaq sa' lee ch'ool aran sa' lee junkab'al, ex was wiitz'in, sa' xk'ab'a' li Qaawa' Dios. Sa' li jun k'amok a'in naq yooko chirab'inkil chaq sa' xyehom xb'aanuhomeb' chaq li apóstoles, Jun li winq chan laj Saulo, aj Saulo xk'ab'a', nawb'il ru xb'aan li Dios. Kiwulak jun li hoonal, kiwulak jun li kutan naq kib'oqe'k xb'aan li Dios aran Jerusalen. Ab'anan, chan, naq kiwulak aran Jerusalen kixyal ok sa' xyanqeb' laj paab'anel. Ab'anan, chan, chixjunileb' neke'xxiwa ru xb'aan naq. Xb'aan naq ink'a' neke'xpaab' naq a'an tz'aqal laj paab'anel chik. Li winq a'in laj Saulo. Ink'a' neke'xnaw naq a'an laj paab'anel. Ut ink'a' neke'xk'e reetal naq a'an b'oqb'il xb'aan li Yos, laj Saulo. Naq kiwulak aran Jerusalén, ki'ok sa' xyanqeb' laj paab'anel. Ut naq xole'ril li winq a'in, k'ajo' naq ke'xiwak xb'aan naq ink'a' neke'xpaab' naq a'an tz'aqal aj paab'anel. Ink'a' neke'xpaab'. Ma yaal tawi' naq aj paab'anel li winq a'an? Laj Saulo kib'oqe'k xb'aan li Yos. K'aru kixye re? Saulo, at Saulo! K'aru at Qaawa' waayikin? chan laj Saulo. Jo'kan naq kiwulak aran Jerusalén chan sa' xyanqeb' laj paab'anel, ki'ok laj Saulo. Naq xe'ru li winq a'in naq naq xe'ril li ru, k'ajo' naq ke'xxuwa ru, xb'aan naq ink'a' neke'xk'e reetal ut ink'a' neke'xpaab' naq a'an tz'aqal aj paab'anel chiru li Yos, laj Saulo. Ab'anan chan wank jun li winq aran Jerusalén, aj Bernabé xk'ab'a', kixk'am chirix koxxaqab' chaq chiruheb' li apóstol ut kixseeraq'i reheb' chixjunil li k'aru Chanru naq li Qaawa' kixk'ut rib' chiru laj Sawlo sa' b'e ut ki'aatinak rik'in jo' ajwi' chanru naq kixch'olob' resil li Jesus chi kaw aran Damasco. Laj Sawlo ak yoo chirulenkil naab'al li na'ajej, naab'al li k'aleb'aal, b'ar wi' naq laj Sawlo kitaqlaak xb'aan li Dios, ki'aatinaak xb'aan li Dios, At Sawlo, at Sawlo! K'aru at Qaawa' waayikin? Naq kiwulak aran Jerusalén, sa' xyanqeb' laj paab'anel, ab'an ink'a' neke'xk'e reetal naq a'an ajwi' jun laj paab'anel chiru li Yos. Sachsookeb' tawi' xch'ool naq xe'wulak. Naq xwulak laj Sawlo, k'ajo' naq ke'xxiwa ru, xb'aan naq ink'a' neke'xpaab' naq a'an laj a'an tz'aqal laj paab'anel chiru li Yos. Ab'anan chan laj Sawlo kik'ame'k chiruheb' li apóstoles, kixtikib' aatinak, kixch'olob' xyaalal li k'aru li k'aru kixk'ul sa' li b'e. Jo'kan naq laj Saulo narochb'eeniheb' laj Jerusalén. Na'elk ut na'ok sa' xyanqeb' laj Jerusalén ut na'aatinak sa' xk'ab'a' li Qaawa' chi maak'a' xxiw. Li winq a'in laj Saulo, a'an jun xmoos li Dios. Kitaqlaak chi aatinak rik'ineb' li tenamit Jerusalen, Damasco. B'ar ta chik li na'ajej kirula'ani laj Saulo sa' xk'ab'a' xtaqlankil xb'aan li Dios? Kitaqlaak chi aatinak sa' xk'ab'a' li Santil Musiq'ej. Ab'anan chatak'a ta junaq xxiw, chatak'a wi ta junaq naxk'a'uxla. Maak'a' xk'oxla laj Saulo chi xyeeb'al resil li Qaawa'. Moko naxk'oxla ta ma tine'xkamsi, ma tine'xrahob'tesi, moko chan ta laj Saulo, chi maak'a' junaq xxiw na'aatinak rik'in li tenamit. K'a'ut sa' xk'ab'a' naq nujenaq chi Santil Musiq'ej? K'a'ut xb'aan naq kitaqlaak xb'aan li Yos chi aatinak chi xpuktesinkil resil li kolb'a-ib' rik'ineb' li tenamit, re naq te'paab'anq, re naq te'xyot' xch'ool, te'xjal xk'a'uxl, te'xpaab' li Yos? Anaqwan was wiitz'in, aawik'in chik yoo chi aatinak sa' loq'laj hoonal a'in. Re naq laa'o tqatz'il rix, re naq laa'at taatz'il rix was wiitz'in, Jo' naq laj Saulo kisumeek malaj kixpaab' li xtaqlankil xb'aan li Yos, xwo chi aatinak sa' jalan jalanq chi na'ajej, sa' jalan jalanq chi tenamit, ut sa' jalan jalanq chi aatinob'aal naxch'olob' chaq resil li Qaawa' laj Saulo. Chi maak'a' xxiw chi maak'a' xxutaan. Sa' xk'ab'a' naq Wank xwankilal xb'aan li Yos. Kik'ehe'k xwankil xb'aan li Yos Yuwa'b'ej re naq tixch'olob' chaq resil li Jesus, tixch'olob' resil li kolb'a-ib' rik'in li tenamit ut re naq te'paab'anq, re naq te'xjunaji rib', te'xjunaji li xch'ool chiru li Yos. Ab'anan chan laj Saulo ki'aatinak. Na'aatinak ut naxch'olob' li yaal chan rik'ineb' laj Judiiy, Griego raatinob'aaleb', a'ut eb' a'an chan ke'raj raj xkamsinkil. Ke'raj raj xkamsinkil laj Saulo sa' xk'ab'a' naq yoo chixyeeb'al resil li kolb'a-ib' malaj xch'olob'ankil malaj xjultikankil li paab'ank, lix paab'ankil li Dios. Ab'anan eb' laj Judio ut eb' laj Griego xe'xk'oxla xkamsinkil laj Saulo. Xe'xye naq qakamsihaq li winq a'an. Qakamsihaq li winq a'an, chankeb' laj Judiiy ut eb' laj Griego. K'a' chik ru xwankil li winq a'an, chankeb' ta neke'ril naq ki'ok chi xyeeb'al li kolb'a-ib', malaj kixtikib' xyeeb'al li paab'ank re li tenamit. Qakamsihaq, chankeb' laj Judiiy. Qakamsihaq laj Saulo. Ab'anan ink'a', ink'a' kiruhank sa' xk'ab'a' naq taqlanb'il xb'aan li Yos. Naq ke'xnaw a'in eb' laj paab'anel chan ke'xk'am Cesarea ut Moqon chik ke'xtaqla toj Tarso. Xe'rab'i resil eb' laj paab'anel naq te'xkamsi laj Saulo. Sa' junpaat ke'xk'am aran Cesarea ut moqon chik ke'xtaqla toj sa' li tenamit Tarso. Sa'eb' li kutan a'an li Iglesia wank sa' tuqtuukilal sa' chixjunil Judea, Galilea ut Samaria. Yo chi kawuuk jo' chi yo chi kawuuk jo'wi' chi k'iik rik'in xpaab'ankil li Qaawa'. K'ajo' naq yookeb' chi tamk laj paab'anel rik'in li xk'ojob'ankil xch'ooleb' xb'aan li Santil Musiq'ej. Jalan kixb'aanu laj Saulo. Maak'a' xxiw, ink'a' kixk'oxla ayoj li xkamsi tana. Pero ab'anan chan ke'xk'oxla ajwi' xkamsinkil laj Saulo, qakamsiaq li winq a'an, chankeb' laj Judiiy. Qakamsiaq li winq a'an, chankeb'. Ab'anan xe'rab'i laj paab'anel chi jo'kan, xe'xk'am aran sa' li tenamit Cesarea. Ut moqon chik kisuq'i chaq Tarso. Sa'eb' li kutan a'an chan li Iglesia wank sa' tuqtuukilal. Sa' chixjunil Judea, Galilea ut Samaria. Yo chi kawuuk jo'wi' yo chi k'iik rik'in xpaab'ankil li Qaawa'. Naq kiwulak laj Saulo aran sa' li na'ajej Tarso, sa'eb' li kutan a'an li Iglesia wank sa' tuqtuukilal, sa' usilal, sa' chixjunil Judea, Galilea ut Samaria. Oxib' li tenamit a'in, Judea, Galilea ut Samaria, wank sa' tuqtuukilal li x'Iglesia li Jesus. Ab'anan chan yo chi k'iik, yo chi tamk, yo chi kawuuk li paab'ank. Li xpaab'ankil li Qaawa'. Naq kixch'olob' laj Sawlo li paab'ank rik'ineb' li tenamit, Ab'anan eb' li tenamit a'in Judea, Galilea ut Samaria xe'kokla chi k'iik, xe'ok chi tamk laj paab'anel. Ink'a' xe'ok chi t'ane'k, xe'ok chi k'ihank b'an, xe'ok chi kawuuk sa' li sa' li xpaab'aaleb', xe'ok chi kawuuk sa' li x'Iglees eb' laj paab'anel. K'ajo' naq yookeb' chi tamk, k'ihank x'ok laj paab'anel, x'ok chi xpaab'ankil li xchaq'rab' li Yos ut x'ok chi k'ihank, x'ok chi tamk, x'ok chi pukank laj paab'anel. Por ma tojo' qe anaqwan laa'o wan chi naq qisink, wan chi naq qisinkileb' li qakomon naqab'aanu. Wan wi' naq toj ok raj yookeb', toj q'axonk raj yookeb' sa' li qayanq, isink chi naqab'aanu laa'o. Moko oksink ta yooko, moko k'ihank ta yooko was wiitz'in, t'anok b'an li yooko. B'ar utan naqaye, Ayos, k'a' chi tinxik sa' li iglesia. Ma sa taxaq neke'ilok aj k'anjel. Awi, aka' laj k'anjel, aka' laj k'anjel. Jo' ninye was wiitz'in, naqaj raj li k'iik, naqaj raj li k'ihank, naqaj raj li pukank sa' li qapaab'aal, pero moko wulak ta qe, moko ch'ola ta qe. K'a'ut? Sa' xk'ab'a' naq ink'a' naqaj naq nokook'iik sa' li qapaab'aal. Jo' xinye naq naqil naq x'ok junaq sa' li qa'iglesia, x'ok junaq sa' li qapaab'aal, ma xkawil xch'ool naqab'aanu, ma xk'eeb'al xkawil xch'ool naqab'aanu sa' li xyu'am? Ink'a'. Wan chi naq laa'o risinkil naqab'aanu, xt'anb'al chi naqab'aanu. Entonces was wiitz'in moko k'ihank ta yooko, moko pukank ta yooko. Pero ab'anan chan naq kiwulak laj Saulo sa' li tenamit Judea, Galilea ut Samaria, yookeb' chi kawuk, Jo'wi' yookeb' chi k'iik rik'in xpaab'ankil li Qaawa'. K'ajo' naq yookeb' chi tamk laj paab'anel rik'in li xk'ojob'ankil xch'ool xb'aan li Santil Musiq'ej. Ab'anan, was wiitz'in, jo' najultika, anjel ru naq laa'o took'iiq sa' li qapaab'aal. Jalan jalanqeb' ru chiqix. Jalan jalanq re chi k'iik li qapaab'aal, jalan jalanq re chi k'iik, jalan jalanqo raj chi tamk sa' li qa'iglesia. B'ar took'iiq, oxinye, b'ar took'iiq naq ink'a' naqaj Roksinkileb' li qakomon. Mare wan junaq li qakomon naraj k'anjelak, pero naqanaw naq qak'oxla naq laa'o aj najter k'anjelo. Naqeek'a naq laa'o junxil noko'ok chi k'anjelak. Ah, ke kama' laa'at moko tatruuq ta chi k'anjelak. Ke laa'at moko taanaw ta xb'eresinkil. Chan ink'a' naq chan naq ani xyehok re naq ink'a' tooruhanq chi k'anjelak. Jo' tan junaq junaq jun k'uula'al naxtikib' li b'ehek Raachisa yo chi xk'eb'al jun li roq. Us ta kama'naqo raj sa' li qapaab'aal, kama'naqo xtikib'ankil li k'anjel, pero naqaye naq laa'o, Ah, Dios, laa'at moko tatruuq ta chi k'anjelak. Maji' tatruhanq. Moko tatruuq ta xb'eresinkil li k'anjel. Tooruhanq chiqajunilo, was wiitz'in. Timil timil yooqo chi xik. Moko tatruhanq ta laa'at chi k'anjelak. Ak laa'o ak naqanaw chan ru li k'anjelak. Ink'a' was wiitz'in. Wank chik ha'an li naqaye re qakomon eb' li toj neke'ok sa' li qayanq. K'anjelak li neke'raj, par naqaye naq laa'o moko tatruuq ta chi k'anjelak laa'at. Maji' wan tatruhanq. K'a'ru xreek'a li komon li toj yoo chi ok? Mejor tz'aqal li xik xinb'aanu aran. Us okan k'anjelaqo qakotzaq li k'anjel moko chanko ta. Laa'at maji' tatruhanq chi k'anjelak. Maji' taanaw xb'eresinkil li k'anjel. Jo' xinye jo' jun li k'uula'al ma koko tab'i' naxnaw b'eek, ma koko tab'i' xkoko raanil, ink'a' was wiitz'in. Timil timil naxtz'eq junjunq li roq, yoo chi xk'eeb'al li roq. Jo'kanaqo ajwi' taxaq sa' li qak'anjel, sa' xk'anjel li Qaawa' Dios. Maajun naxnaw li k'anjelak, li nayo'laak. Timil timil li naqatzol was wiitz'in. Jo' naq laj Saulo kixk'e chi paab'ank naab'al li tenamit, Xe'paab'ank chiru li Dios. Jo'kan naq b'antiox eere komon, Dios chikanaaq aran sa' li junkab'al, Qaawa' chosob'tesinq eere sa' li loq'laj junk'amok a'in. A'an inwi' oxib' li naqawotz li raatin li Qaawa' Dios re li kutan wulaj ex qana' Qaawa' was wiitz'in. Dios eerik'in.